estando el rey don Jaime en Valencia, repartiendo tierras a los caballeros, gentes que le seguían, le favorecían en la conquista que traía contra los moros de la ciudad, el reino de Valencia, en el año de 1278. En Ramón Fuerte Cardona, con don Artal de Aragón, hijo de don Blasco de Aragón, que sabía la tierra y lengua árabe, hicieron entrada en Villena y la saquearon. Y no pudieron tomarla esta vez. Y pasaron a Sais, mataron a don Artal de Aragón, por lo cual se volvieron a Valencia. Y estando el dicho rey don Jaime en Cullera, del dicho reino de Valencia, sabiendo cómo los moros habían tratado mal a su gente, proveyó que viniera más gente sobre Villena. Y así, el comendador de Alcáriz, con otros comendadores de su orden, en muchos almohades, vinieron a favorecer a los cristianos que la tenían cercana. El alemán de los dichos moros en el dicho arte. Y parece que los moros la tornaron a recobrar después de que el dicho rey don Jaime casó a sus dos hijas, doña Violante y doña Constanza, con don Alfonso, que se llamó el Sabio, y con el infante don Manuel, su hermano, hijos del rey don Fernando el III, que ganó Sevilla y Córdoba. Y el dicho rey don Jaime, en el año de 1265, la tornó a recobrar y ganar a los otros. Y después de esto, hasta ahora, siempre ha sido y es de cristianos de este pueblo. Ansí ocurrieron los hechos de aquesta mesma manera que veredes en aquestos mesmos momentos. Toque llamada Clarín a esa chusma y vil canalla. Supuesto que contestaron, toquen segunda llamada y sepan que de don Jaime llegó el día de la venganza. ¡A del castillo! ¡A del fuerte! ¿Quién llama? Yo soy don Lope Martín, comendador de Alcáriz. ¿Y qué pretendes, cristiano? Vengo a dar una embajada al jefe de ese castillo. Avísale y que salga. Aún insistís, infelices, en importunas demandas. Aún no estáis desengañados. Aún queréis pruebas más claras, testimonios más patentes del poder de nuestras armas. Confesaos, pues, inferiores. Humillad vuestra arrogancia. Deponed vuestra soberbia. Cese ya tanta jactancia. Buscad en otro dominio, que en Villena no hay entrada. Pues necios la despreciasteis cuando con paz se os brindaba. Vuestra inigua resistencia ha sido fomento y causa para que halléis de Villena las puertas siempre cerradas. No es tu misión centinela más que pasar la palabra. Cumple con tu obligación si sabes las ordenanzas. Di al jefe de ese castillo que salga. O a voces mismo, yo le llamaré. ¿A qué esperas, ti? ¿Qué aguardas? No te impacientes, cristiano, y mira que la desgracia va en pos de todos vosotros. Es tiempo ya de ser insana, y es infundada altivez.
así de venerar las altas victoriosas medias lunas y banderas musulmanas. Es verdad, pero al vencido nunca señor se le trata, ni menos se le recibe con tal desprecio. Aragón trata a los embajadores como personas sagradas, y como tales les mira, no un centinela. El monarca es quien le recibe afable, les venera y agasaja. A más de esto, mi impaciencia procedía y dimanaba del deseo que tenía de ponerme a vuestras plantas y cumplir mi comisión. Dila pues, pronto. Escuchadla. Mi señor el rey don Jaime, que llaman conquistador, rey de Aragón y Valencia, de Mallorca y también conde de Barcelona y Urgel, y señor de Montpellier. A ti, musulmán valiente, con tu gracia te convida, y un partido te propone en tu fortuna que estriba. Tú, noble moro, bien sabes cuán sin razón ni justicia fue usurpada esta villa. Bien conoces que no puede la majestad ofendida mirar con indiferencia esta tan grande ignominia. Y así, para castigar tan temeraria osadía, vienen marchando sus tropas, causando estragos y ruina. Mas antes que el fiero Marte los campos en sangre tiña, lamentando sus horrores, la humanidad afligida, mi poderoso monarca en tu prudencia confía. Le entregarás esta plaza con los fuertes y la villa, teniendo vuestra persona, bienes, casas y familias bajo esta tu protección, benigna y grata acogida. Mas imprudente desprecias el favor con que te brinda, te prometo en su real nombre que habrás de llorar tu ruina. Teme el valor de sus tropas, pues cual furibundas islas van derramando venganza e ira. Mira nuestros escuadrones, terror de la berbería, fieros leones armados de militares insignias. Mira su tren formidable que prepara tu ruina y el fuego devorador que aporta su artillería. Los invencibles soldados que mi señor me confía vienen todos inflamados y una rabia vengativa. Prepara bien que se aguardas a que furiosos se vista ese brillante planeta que a todo el mundo ilumina. No habrá visto en su carrera tan cruel carnicería. Valiente no, temerario serás si no lo meditas, que donde falta prudencia no cabe la valentía. Esto es bajar a lo que vengo y a lo que mi rey me envía. Si no quieres que a tu vista trepe mi gente al asalto y todo se vuelva ruina. Con gran prudencia, cristiano, oí tu embajada altiva, dictada por la arrogancia más que por la valentía. Mucho pudiera decirte en respuesta a tu osadía, mas tengo poca paciencia para escuchar injusticias. Di a tu rey que no sea loco, que de su empresa desista, que el crédito de las armas a la mayor ignominia expone si osado intenta en esta plaza la conquista. Que no temo su poder y sus fuerzas me intimidan, que hablar mucho y obrar poco es la mayor valentía. Y su furor, mi pujanza, y su rencor, mi osadía, me hará apartarme de mi ley y obligarme a que desista de cumplir con mi deber y defender mi justicia.